Shiga hkam da la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning October shata 25 ya, Guptung ta praw 5 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. 65 ning hpring Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung masat ninghtoi hpawng hpe October shata 25 ya jahpawt 7:00 AM aten Laiza hte ginwang ginjaw shara shagu hta galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up Du Daju Jum Nban La a 65 ning hpring KIO masat nhtoi mungga madat hkam la ai lam galaw ai re. Du Daju Jum Nban La a masat nhtoi mungga hta KIO Ginjaw Komiti gaw hpyen masa hte mung masa lam lahkawng yan hpe bai hkra sharap shara let ngwi pyaw simsa wa lu hkra shakut nga ai aten re lam hte awng dang hkra shakut sa na lam tsun da ai re. Tinang mungdan kata rau nga rau pra ai Rudi amyu sha ni hpe mung tsawra shawang myit hte zinlum nna jinghku majing re ai lam, myit hkrum kahkying gumdin ai hte maren mara rau jawm nga sa wa na lam mungga jaw da ai re. Matut nna mung Wunpawng amyu baw sang hte Rudi amyu sha mying gang nna tai hpyen wa kaw nna laknak shakap ai lam ni gaw sai garan ya nga ai n hkru dik ai lam re hpe mung chye na hkawn hkrang ai lam hte rawt malan magam hta shakut shaja ap nawng wa sai ni hpe myit dum hkungga jaw nna rawt malan hkrun lam hta rau shakut shaja nga ai kaga rawt malan hpung ni hte mung lata gindun ngang ngang rai nna, awng padang lam a matu n sim n sa jawm shakut sa ga nga nna mungga jaw ai lam nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn hpaw da ai KSCU Taksu jawng hta October shata 25 ya shani ang ai 65 ning hpring KIO masat nhtoi hpe shagrau ai hku nna, jawng ma ni hpe gawding ginsup shingjawng lamang woi galaw ai re lam nga ai re. Jawng komiti kaw nna woi awn nna jawng ma ni hpe gawding ginsup shingjawng lamang woi galaw ai lam gaw aten ladaw kadun laman hta hpaji hpe sharin la mayu na jawng lung laika sharin sa hkam la nga ai jawng ma ni langai hte langai myit hkrum ai hte hku hku hkau hkau chye kanawn mazum wa na hte myu tsaw mung tsaw ai jawng ma ni byin tai sa wa lu na matu yaw shada let woi galaw ai re lam jawng up Doctor Aung Naing Tu tsun ai re. သူတို့ကို သူတို့ ဒီပဲသက်သက် အဝေးသင် ဟိုမှာ ဒီ intensive လို့ခေါ်တဲ့ ဒီအဝေးသင်ပဲသက်သက် အားလုံးဟာ အတူတူပဲနော်။ အမှန်တော့ equality ပေါ့နော်။ ကျောင်းသူကျောင်းသားတိုင်းက equality ဖြစ်ရမယ်ဆိုတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့နော်၊ သူတို့ကလည်း ကျောင်းသူကျောင်းသားပဲ ခဏလေးလာတက်ရပေမဲ့ ဒီ KSCU ရဲ့နော် ကျောင်းသူကျောင်းသားပဲဆိုတာ ဒါသူတို့ကို သူတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာ အဲ့လိုမျိုးတွေကို ရသွားစေချင်တယ်နော်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့ အားလုံး ဒါအားလုံးပေါ့နော်၊ ရက်တိုတိုလေးအတွင်းမှာ ရတဲ့အချိန်လေးမှာ ဒီအမျိုးသား အမျိုးသမီးပေါ့နော်၊ ဒါအားလုံး ဘောလုံးပြိုင်ပွဲကို ကျင်းပခြင်းဖြစ်တယ်နော်။ အဓိကတော့ ဟို သူတို့ကိုသူတို့လည်း ဒါ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေ ရပိုင်ခွင့်ပေါ့နော်။ Ndai KSCU jawng hpe KIO asuya kawn lit la madi shadaw let hpaw sharin nga ai rai nna, mung masa hpyen masa mayak ni a majaw, kaga Myen mung ginra de Taksu jawng n lu sa matut ai ni a matu myit ya nhtawm hpaw sharin nga ai re. KSCU kawn tsang shi sanit hawng htai ai lam hpe mung, dai ning hpang jahtum hku nna woi htai nga ai re lam mung, sara kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. KSCU Taksu jawng hta sumtsan de na sa lung sharin hkam la ai jawng ma ni mung law law rai nna, ya ten gaw ja gumhpraw yak hkak gun rai manu ni rawt ai ten re majaw, jawng hku nna jahpawt kansi hte shani kansi galaw la lu na matu ngu myit let, manu hkyem sa dik ai hku, shat boi mi 3000 chyat hte dut ya ai lam ni mung galaw nga ai re hte, jawng kata, jawng ma, GE, second year, third year, final yawng, 2000 jan laika sharin hkam la ai hpe shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Laksan Pangwa ginra hta mare up hkang salang ni hte patsan komiti ni kawn lata gindun nna, kani nanghpam ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng jahkring hkring woi galaw ai re lam lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ndai ginra ni hta gaw, myi moi de Myen hpyen asuya up hkang ai ten hta kani nanghpam hpe wang lu wang lang jai lang lu sha mai ai majaw, mung shawa ni kaga hkai lu hkai sha ladat n chye sha, kani hpe madung kanbau bungli shatai let galaw lu galaw sha nga ai rai tim ya gaw, anhte KIO up hkang sai ru hkrang shapraw da lu sai shara mare kahtawng ni rai sai re majaw, kani nanghpam hpe sep kawp n hkai, n jai lang n lu sha lu na matu mung, mung shawa ni myi hpaw wa hkra ningmu jahpaw ai lam ni jahkring hkring woi galaw ai lam, Pangwa ginra na lit nga ai salang kaba langai ya na zawn tsun ai. Anhte magam dap hku na mung dingyang, shanhte hpe hpawng lamang shagu dai hkaw tsun ai, shawng daw na hta gaw tsawmra mi yawm wa sai rai nga. Ya gaw tsun shadum ngut ai hpang ya gaw tatut, ahkyak la, lit la, ahkyak la ya ai, dawn jasan ya ai daw ni pyi galaw nga sai. Anhte nang pang wa ginra de na ni hpe gaw, jahpwi dawn dabang de sa na, dawn jasan shangun ai zawn re ni galaw nga. Ma ni na lang gaw, marai 26 hpe jahpwi dawn dabang kaw bang na dawn jasan hkam la shangun ai zawn re galaw sai. Ginra kata na mung shawa ni kani nanghpam hpe n jai lang, n hkai shatut ai hte hkamja hkra nga lu na hte, moi de galaw lai wa sai kani malai kaga akyu rawng ai, mai kaja ai hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai nai mam, hkai n mai ni hpe chye hkai galaw sha wa lu na matu asuya kawn tatut yu lit la sa wa na re lam salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Pang wa ginra kata shanglawt asuya kawn ndai zawn hkaw tsun hpawng ni hkring hkring woi galaw ai majaw ya ten, kani nanghpam hkoi sai wa lu sai re hte mung shawa ni chye na hkan sa wa sai re lam shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Loi Je Lahta Sang jawng kaw October shata 25 ya shani, jawng ma ni sumrai hte hkrang pan shingjawng lamang galaw ai lam nga sai re. Loi Je mare up hkang komiti kawn woi awn let, October shata 25 ya shani ang ai KIO masat nhtoi hpe shagrau sha-a masat masa galaw ai hku nna, jawng ma ni KIO a lam hpe grau chye hkawn hkrang wa lu na matu hte, kahkying gumdin ai masa re. Ya na zawn, jawng ma ni hpe ga tsun shingjawng lamang, hkrang pan ka shingjawng lamang hte, laika sumyan ka shingjawng lamang ni hpe woi galaw ai re lam, Loi Je mare up hkang salang, salang kaba Sut Jat Awng tsun ai. Maga mi hpawng ya ni ndai party shamu shamawt lam re nga, anhte a kahkying gumdin ai lam hpe, kalang ta galaw kau ai masa re nga. Ya ni ndai KIO hte seng na, latsa jan re ga rai nga, ndai latsa jan hpe anhte KIO hte seng na, shanhte hpe shingjawng shangun ai a majaw, manu mana anhte a lam hpe e, kanu kawa ni kaw na hkawt, makau grup yin ni kaw na hkawt, jawng ma ni kaw na hkawt wa mahkra, ndai message kaja ni, ngu hprang ai lam ni byin wa ai, ndai hpe anhte yaw shada na galaw ai rai nga. Ndai shingjawng lamang hta Loi Je Lawu Tsang jawng, Lahta Tsang jawng hte Htang Nya Lawu Tsang jawng, jawng masum na jawng ma ni marai 94 shanglawm shingjawng sai hte October shata 24 ya shani hta galaw ai ga tsun shingjawng lamang hta jawng ma marai 9 shanglawm shingjawng la lu sai lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.